Jalasai di pasu-pasuau, sai di togu au molo madabu, talumu sujala monangau, ai hombar tulomo ni rohana, dodi lehon Tuhan itu romar sorin arsa klas ni roha hapor sea oku di patau. Ganutiki Tuhan rapon au, jalasai di pasu-pasuau, sai di togu au molo madabu, talumu sujala monangau, ai pargona sohatu dosan, debataku saleleng nai, mangale honda medoh tua, tua kana bojok rohai. Songon amado tu anakona, holong ni tu hatai tuau. Sembah oh Tuhan,
Aceh nggak ada. Kok nggak ada piring-piring? Shalom Mamang Inang. Adora suta mulai depe parminggota jumolo mata pasaha dirita martanyang mahita bagas bangkut nganat tabi. Amen. Mari di mahita sebuku de nomor 590 mamu kasihan ayat sada. Sahat tu ayat tolu. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarnya nakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia natmo palangit dohot tanoon. Amen. Jehovah do panodangi diau dohot hatuauku, tung isema habiaraku, nape marhor-horon parangan akan namanuku mau, dang dihabiari rohaku. Sada do nang hupangido tu Jehovah
Sa ido hululuy ng miyan aw di bagas joro ni Jehova sa leling mangolo aw paidaydahon hinadinggan ni Jehova dohot makalamohosa. Haposi ma Jehova pagomos jala patuguroham jala parhanalom Jehova. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amani namarasi roha. Hudok hami molate tuho sian nasa roha nami. Ala di juho hami sian haholo mo tuhati uron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya dirajai todim nabadiai mahami. Asalam gadda haporsion nami. Jala asalam badia parangin nami. Unang maralidang binahin di Portibion. Asa sahat hamirap dohot akan na porsea di guarmo tuhangoluan na sorasuda. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari di mahita. Tabigimha patik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik parjulu sahat rodi patik pasapulu honsongono madido disi. Patik parjulu audo Jehova debatam ninna debatata dan jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon dan jadi ganonmu jala dan jadi sumanonmu manangaha na di banwa gijang dohot na di banwa tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toro ni tano, yang gotong gabi si sobaon manang sioloan, patik patuluhon. Dan jadi dohonan guar ni debata, yang gosoture dalan na, ay honahum na dosugot akan na marsineang di guar na. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, di na onomari maulahamu nasa siulaon mo, alay anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jehova debatam doi dan jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam ay dinaonomari do di top padebata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dunyi maradia do ibana diari papituhoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jehova ari para dia nanay jala di parbadiay patik palimahon ikon pasangapomu donatorasmu asa martua ho jala leling mangolu di tano na nilehon ni Jehova de batam diho
Patik paunopon, unako mamuno. Patik papituhon, unako mangalagop. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako ulo makatidakon hata na sotutu, maralohon donga jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi hal yang ni roham bagas ni donganmu, dan jadi hal yang ni roham donga saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Biha padok ni debata taringot tu patik na sapului odo. Audo Jehovah debatam ni na debatata. Pargugu na sohatu dosan jala parimas. Siluluho dosan ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinoparni akan nasugoro hadiau. Alai asido ruhaku, dia akan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roh hadiau, naso mangalaosi patiki, hido sahatna. Atong rap mangido gugu mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, maulau nahobar tu patik mi. Amin. Mari dehita. Katopoti madu sata tujolo ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargugu na sohatu dosan. Para si rohami dahami na dangolon. Rodo hami tujolo manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahat dohami tubuh. Jaladangat dong haporsiaw di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibel sian akadalanmu. Mas segudang do pangalasyon nami di patikmu. Alay, ingot mahami ale Tuhan. Alani dinggan ni basam dohot asin ni rohan. Say unang paingot-ingot akadusa ni haposon nami dohot pangalasyon nami. Saya ingot mahami kobar tu asin roham dohot dengan ni basam ala ni guarmo. Ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisahan ni dosata. Songono dohata ni Jehovah. Una ko mabiar ayaw dosi luluhoko nunga pola hujo guarmo. Au napunaho hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Merede mahita.
hatani debata turpuk epistel di minggu napa 2 hondung Epipanis sadarion imana tarsura di sada Samuel bidutolu mamuka maisiania sada saat rodia 10 laos tajahama marsika sorin diulak-ulak debata maju si Samuel dungi uju si Samuel na bajari marhaladu di Jehovah di julun si Eli mahal madi aka ari hata ni Jehovah jaladang adong sedia pangukapon dang de pemitop yang gopalito ni debata jalan nungamodom ia si Samuel di joro ni Jehovah hajonjongan ni poti parpadanon ni debata dungi maralojong maibana tu si Eli jalanin nama idama di sodoau ay di juhodoau alay dok si Eli ma dang au majoho mulak maho mangulahi modom giabelaho maibana jala modom halai dang dope ditada si Samuel Jehovah jalan dope pindapatar tu ibana hatani Jehovah jadi ni nasi Eli matu si Samuel laho maho mangulahi modom molotun jojo musedi ho dohonon mumma makuling maho ale Jehovah ay mananginangi do naposomon dungi laho masi Samuel jala dihulahi modom dinganana di ayat 10 rap mahita majaha dungi romuse mahatani Jehovah tidang disi jala jojo songon na jolo o Samuel Samuel gabi do si Samuel makuling maho ay mananginangi do naposomon ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala na upiopsa amen marede mahita
dakkon maha porsiautai songon na hinatidakkon ni dong atas saha porsiaon di saddok portibion dra mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhan ni si Maria nagabi-gabi siya to di porbadia adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banu aturu dung ditanom na mulak mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargugo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon mangumihalak na mangulo dohot na mati. Au porsia dito di porbadia jala adosa dahuria nabadia huria hatopan hala Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatain nama dok mulak mangulu dosugo dangi halanong dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sian punguan kor inarabu laus dudu timamu sean non sian punguan kor amahuria.
Tabigima titing na masa di minggu tasadarion. Salam Amang Inang. Warta jemaat di Minggu Sadarion, Minggu Paduahon, Dong Epita Nias, tanggal 14 Januari 2024. Topik Minggu, Yesus do anak di debata Jala Raja. Napa sadahon acara dohot nakabo na bertugas boy bahasa jaha di warta. Napa duahon na masa do si pamasaon. A. Parminggon sekolah minggu. Mulai minggu sadarion, mulatama parminggon sekolah minggu pukul 7.30 WIB. B. Bunga altar. Na paradeon bunga altar di minggu sadarion, sian keluarga Amang Situa Doni Aritoneng MSI Boru Silalahi sian wek tolu. Mulai tema dia ke Amang doat inang nama para dehon bunga altar di mingguan. Napa toluhon jalur pangobasion boy mata jaha. Napa paton goar ruas na berulang tahun mulai tanggal 14 20 Januari 2024. Godangna 44 halak. Sudah kami parhalado dot ruas mengucapkan selamat ulang tahun. Hatani debata ima ter di Jakobus Bidusada ayat 10 walu siantahi ni rohana do di tubuhon ibana hita marhite hata hasitongani asa hita hira patudumuan sian akan na tinopanai. Napa limahon pemakan gereja bunga altar. Napa pituhon jemaat namar sahid. Napa waluhon laporan keuangan boy mata jaha di warta jemaat. Mulai tes salam. Tabigima ede puji-pujian sian punguan kor eksau. Marede mahisia hitasia buku ede nomor 256 mamuka sayana sada hut papungu pilihan sada ad doho sada bi.
Damene debata nasumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti akateate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom jala horasma dita salut amanginang dipakulingi hata debata do kita sadarion ima memasuki hita minggu paduahon dung Epifania. Hatane debata natar surat di Evangelium Yohanes bidusada mamuka sian ayat 40 ro di ayat 50 sada. Tapayut ihut ma di bagasan rohat tabe hujahama sian tonga-tonga perpunguatan. Torang niarinai dina naing lau ibana tu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Yesus ma mandok ibana iuton ma au alai sian Betseda do si Filipus ima hutani si Andreas dohot si Petrus dapat si Filipus ma si Nathanael jadi didok ma mandok ibana nunga jupang hami ibana na didok ni si Musa di surat Patikih jalana pinabuani akka panurirang ima Yesus anak ni si Yosef nasian huta Nasaret dungi didok si Nathanael ma manduk ibana tung terbahen ma ro nadenggan sian huta Nasaret jadi didok si Filipus ma Romaho marnida di ida Yesus ma si Nathanael Roma nopot ibana jadi didok matari untuk ibana on ma sadahala Israel nasi tong nasomar pakasi di bagasan nina si Nathanael ma mandok ibana siat dia ditadaho dungi dia lus Yesus ma ibana huida doho ujuditoru ni hau araho adorang so di jauh si Filipus dopeho dungi nina si Nathanael ma mengalusi ibana guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni halak Israel dung ini na Yesus ma mangalusi ibana Allahu doktu ho huida ho ditoruni hawarai umbahen na porsia ho idon mudope na sumurung siani los ni nama tutu si tutudo na hudok on tuhamu idaun munado mukap banua gijang alam naik mijur aka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolma ido sahat hatane debata dia mau kamang dot inang takas na kingani molo tapayut ihut sian topik manang tema mingguon saya didok Yesus do anak de debata jala ibanado raja on ma sada kredo manang pengakuan sebagaimana yang kita ucapkan na tata hadidakon nakingani au porsia tu debata ama anak dohot to di porbadia itu pengakuan ima sada hati dakota jadi nuai nga manginang molo tari marimangi nunga 14 hari tadalani tahun 2024 on di bagasan Lasniroha manang arsak ketika melangkah tantangan sudah ada di depan kita alani do asalampos rohata menguduti perdalantan di tahun on di pasahat tema jami tahun madihita
Yesus anak ni debata jala rajata borkat ita sian temaon ima asa papos rohata mandalaton taunon ai di tahun-tahun nong salpu nunga di dongani debata do kita. Allah telah menemani kita. Ale disungguli musehita ima lao paposon rohata mandali taunon di dok turpuk jami taon idama naposoki hambaku lihatlah nahu togu nahu pilit hasudungan ni rokku disuruh debata naposona mendongan ni hita. Ini satu realita on sada motivasi asaboy hita margogo. Jadi son molo didok di papatar debatado hadirion natu portibion papos rohata. Allah menjelaskan realita, menampakkan patar bahwa itu adalah kenyataan di dalam kehidupan asa boha asa di bereng jolma. Jadi ima di patar roha tabe di bagasan ngolu tahu. Jadi dorongan di debatado asa boy kita manguduti melakukan perjalanan di tahun nunga mardalan soplopat arion. Jadi amanginang mulo tabereng manang mulo didok tema manang topik ta di minggu paduahon dung epifania mulo saya didok Yesus anak ni debata jala raja na parjolo dipangido sian tonga-tonga ngoluta. Yang pertama mau diminta di tengah-tengah kehidupan kita unduk mahita mangoloi ibana on manendo molo ta akui Yesus sebagai raja dot anak edebata bah ikon adong sada ketundukan di dalam kehatian ima sada pengakuan molo jolma mengaku sasahalak aledang unduk ibana lapatanna marisuang saluhut naik kan apa pengakuan dengan tidak melakukan segala sesuatu ale dipanggil dodson takas di pabuatur pukon di patorakon taringot Tuhan Mesiasoni Yesus. Bagaimana Yesus sebagai Mesias di hadapan si Natanael nakingane dohot panjon dia kesisiani panggilan akan murid-murid yang lain lumobi nakingane tu si Filipus disuruh ibana dijotuhani si Filipus ima disuruh ibana manjau jolma laho mananda Tuhan Yesus. Dia menyuruh alai buhado di doksi Filipus diolo ibana doa. Dia tidak banyak bertanya. Diolo si Filipus do paretani Yesus panguloyon nai ima mulo tabereng di patuduhon di haradeonna mengenal Yesus kepada si Natanael. Jadi di son mulo tabereng alat panguloyon si Filipus gabe Roma Natanael mandapoton Yesus. Antara pemikiran Filipus dan Natanaelon ada pro and kontra. Mulo tabereng ujung nanggape boha pendek cerita marhasil si Filipus manjosi Natanael ala unduk dioloi diiakan jala diulahon paretani Tuhane songon ido nang si Natanael gabe patar di ida ibana ala dioloi hatani Tuhane. Inilah setiap orang yang menuruti, setiap orang yang mengakui bahwa keberadaan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita itu adalah semakin jelas. Laos ido tonani Tuhan Yesus mandongani hita di tahun namanginang. Bisa kita perbandingkan di tahun-tahun nang salpui. Banyak pergumulan parukilon, banyak hambatan. Mangolai Tuhani lapatanna taulahon ma lomoni rohana
jala taparangehon ma hatana. Inilah yang mau diungkapkan. Anon tendehon buke deta nomor 637 na perpudianon hodo ihu tonokku. Bagaimana orang yang mengikut Yesus? Saat noeng hitama amanginang nama rima-rimangi yang menilai sudah sejauh mana keikutsertaan diriku, kehidupanku bersama dengan Yesus. Molo taparwahon sian sudah ngolu tahun, jasa yang telah diberikan oleh Tuhan tidak pernah terbalaskan akan kehidupan kita. Manang songon dia pe buruju kita, manang songon dia pe dengkan kita, manang songon dia pe margogo kita, tapi masih ada kekurangan di dalam kehidupan kita. Jadi ala nga masuk kita nga nunga 14 hari di tahun 2024 on gajang dope 3 bulan naima bohado hita perjalanan goluon ima na perjolo nakingin molo uduk kita tulo morohane debata, maka proses itu akan berjalan dengan baik. Ima na perjolo sentrupun na paduahon nang dohonon tu kita sauduran mahita mangihuton ibana, sauduron mahita mangiton ibana molo tabereng turpuk nakingani dinalaho Tuhan Yesus tu Galilea pajupang ibana dohot si Filipus nasahuta dohot si Andreas adalah teman sekampung song-songoni dohot si Petrus molo tajahasian ayat 40 tolu saat ayat 45. Jadi di ayat na di jolona di patorang panjono Tuhan Yesus tu Andreas dohot si Petrus. Apa dikatakan tadi? Ikutlah aku. Iuton maau didok dison nina Tuhan Yesus tu Filipus. Enggak banyak pertanyaan. Dang godang suku-sukun ni si Filipus taringot tu panjoni. Tanpa komentar. Ima sada. Diuton si Filipus do Yesus. Ima patuduhon bakoni Filipus yang begitu polos, yang begitu tidak banyak komentar, menanda ada keluguan di dalam kehidupan. Naso godang komentar ibana spontan Filipus menguton Yesus ala nunga saat barita Mesiasi berita ni Yesus nunga di bege ibana di hutap Filipus jala Porsea nasi tadi beritai Porsea do Filipus ia Yesus ima didok Mesias anak Allah. Yesus ima nabirina tahun si Musa ima dohot panururang ima di ayat 45. Sebelumnya sudah diberitakan, tapi sekarang realita kenyataan ima papatar Yesus do taringotuson. Jadi molo tabereng amanginang nakingen hudok asing do latar belakang kehidupan Filipus dohot si Nathanael. Mereka tidak sama. Imas nakingen si Filipus halakna polos, si Filipus halakna lugu to the point molo tadok dang pola dirisi-risi panjoni naji nyalona nggak pala ada hambatan. HP si Nathanael halakna jamu kritis. Mengapa dikatakan jala mace godang do pertimbangan molo hui huton ngong bohama aduan banyak sekali pertimbangan. Ima gabe adong nakingeni suku-sukun manang pertanyaan didok tung tarbahen ma rona dengan sian hutan Nasaret ya. Ini pertanyaan ya. Jadi apakah mungkin sesuatu yang baik muncul dari kota Nasaret? Ima suku-suku Nathanael dan sarupa nakino si Filipus alai nasida boido atik bohapoy merasing perbedaan pendapat manang suku-sukun adong na polos adong na gonak pertimbangan alai rohana sida marsiurupan do kebersamaan mereka bekerja sama gabe sisean Tuhani boy gabe sonang
nasida suang sunguni hitamang inang molo adong kerjasama molo boy sada niroha di bagasan sada huria ba ima sonang mahita mendalani tahun 2024 on karena ada kerjasama yang baik di tengah-tengah ngulu tahun jupang ma kerjasama molo adong hasadaon alai molo masih buat ahanabe dia ada boy kerjasama nadenggan. Kalau tidak ada kesamaan, kesatuan, bagaimana melakukan tugas itu? Jadi unang tapah ngasahon hasurunga tabe hasadaon roha ima molo pingido marsi buhan di bagasan para singa nih. Karena apa? Perbedaan yang ada di tengah-tengah kehidupan kita tangkapilah secara positif. Asa gobe boha muncul hasadaon persatuan dan kesatuan bukan sama duduk sama tinggi atau berdiri sama tinggi duduk sama rata alai marsi jakonan di bagasan para singa nih menerima antara satu dengan yang lain ima neng di pabuatu hita sian trupuk napatuluhon di pangido sian tongata manguluma di rohata pakirimo karena yang kita perbuat 2023 kita mempunyai pengharapan tahun 2024 lebih baik ikon adong hadengkan jadi ikon adong pakirimo di son alanido hudok naking ini dang pitor porsia sinatanae nggak langsung percaya dia jolo ditakasi ibana do taringot tu huta nih hatu tubuan ni si paluai harus jelas huta nasaret idok naking ini huta nasaret ima huta napogos melo dibereng huta nasohea tarbege baritana mana mungkin seorang raja mana mungkin seorang anak Allah telah diutus dari tempat yang tidak masuk terkenal ima naking ini pemikiran si Natanael berbeda do si Filipus. Enggak mungkin ini ada orang yang istimewa. Ima pemikiran ibana. Apalagi hutan apogos ini. Sonma jolma bukan dapat mempertimbangkan apa itu pikiran Tuhan. Jadi di togen si Filipus masih Natanael naiknya ini Tuhan Yesus dang olo si Filipus berdebat dot Natanael enggak mau dia. Lapatan dedang olo di dokon pretus moloso olo ho laos nih tinggal mau down. Dia nggak mau berdebat ya taringot tu Mesias naki gini dan olo si Filipus mana dikon ibana jadi mempersoalkan satu masalah taringot tu Mesias jadi si jauh merahiti haporsia untuk karena apa kalau kau percaya terimalah dia kalau kau yakin terimalah dia aku tidak bisa memaksa iman atas sengon ido pikiran ini si Filipus dan dipaksa ibana alana boha kepercayaan amang inang itu adalah pribadi. Bagaimana kita mempercayakan ini? Bagaimana kita memanagenya ini? Huingon amang inang 20 tahun nasalpu mulu hudok ya. Ai godang doakan masa di tikiau pelayanan sending. Jadi di sima au nga 10 tahun melayani di sada inganan alaikum maliang godang aka dongat tanah sian silo. Ya, godang silo. Jadi ngamar saur kami disi. Jadi dong tiki adong keberangkatan ima jemaah haji tu Mekah di sukun Matuau sian rombongan ketua rombongan halakon Pak Pendeta Bapak Pendeta hari Minggu jam berapa pulang ke rumah bah asing suku-suku niamat tahun ai biasa doa mang biasa do Bapak kadang-kadang aku sampai karena yang kulayani hampir 150 kilo ataupun 200 kilometer olo doau jam 2 manang jam sada borngin satu tujabu alana 2 kabupaten antara Pelelawan dohot Kabupaten Indragiri Hulu. Jadi ada kira-kira maksud Bapak manuku nawari minggu dak kiasa yang
Songono Pak, di boto Bapak do, di jaha Bapak do. Hamis yang Pekanbaru neng berangkat ma kloter naik haji. Alai pangiduang kuma marite rombongan. Jam pitu moloboi Bapak sahat. Tanya kon halak Pak pendetanya dulu kami mau berangkat naik haji ini. Ya, tangyang doakan Bapak lah kami mau naik haji. Aku ya mang sur pikir aku. Ai bohado menjebak dong. Atau bagaimana ini? Pak Haryono, kalau itu Bapak minta, saya usahakan ini istimewa hari ini. Ngaku tada Bapak 10 tahun. Alai onma baru muncul, Pak doakan keberangkatan rombongan kloter kami dari Pekanbaru mau naik haji minggu depan. Usahaon do jam pitu dipanggil doa manginang, pas jam pitu au saat HP tongah pitui ngamar pungu nasida disada inganan rombongan yang mau naik haji. Au peneng masuk itu Tuhan. Kalau memang ini mereka percaya bahwa engkau ada di tengah-tengah kehidupan manusia, patuduma awasomu asalam persea nasida. Jadi holan dipangido adong giliran Pak Pendeta lah bikin doa terakhir kami untuk memberangkat. Kutanya kau namanya di bagasan goreng Tuhan Yesus manang sungai dia asa rombongan on saat tujuan di bagasan hai pason pulang pergi selamat dan pulang selamat. Pendek cerita nga gabe haji menang hajah nasida ya tong dong dan lupa nasida. Pak Pendeta kami udah pulang. Bapak yang membuka di dalam doa, Bapak juga yang menutup di dalam doa. Karena kami apa? Bergembira kami sudah selamat dari Mekah datang ke sini. Banyak kona menginang. Aisyah luar biasa nih. Memang molota dohoti monang sungoni yang mungkin atar sungun asing. Ale godang do nama ngaku memang Yesus itu adalah Tuhan, Raja. Halakna asing pe godang mengaku Yesus sih. Ale mungkin alana pengajaran naking ini ada satu sekat-sekat menghambat. Apalagi sian tonga-tonga tangan nonga porsea tu debatan naking ini. Alai kudok untuk hal inangon. Saya sangat suka cita. Lapatanna masih ada orang yang percaya kepada Tuhan. Nah huripun nakingen dung mulak siani yang menginang. Laos nama jebak pendetaon nang semua dia ale daun bersyukur mereka. Artinya doa kita, doa orang Kristen itu masih diyakinkan bahwa Yesus itu adalah Mesias. On masa ada komitmen ujung nang beboha ya banyak solusi jalan keluar macai godang tiki halak Jawa nagabe masuk Kristen. Jadi mau latih tado. Jadi imas ada misi napi nasahat ngisi Filipus dot sinata nailong. Yang jelas ketika engkau percaya Allah sebagai ya Yesus itu sebagai anak Allah dan dia adalah sebagai raja, iman haporsial muido nama ngalusi. Iman kita itulah yang menjawab. Karena apa? Ketika ini diakui dalam kehidupan kita, maka kita dapat menjalankan pada laton bohado di tahun-tahun 2024 nama nginang dang binoto manangahan namasa sian tonga-tonga jolota. Tapi terlebih dahulu kita mempunyai pundasi kehidupan kekuatan. Ikon hodo Tuhan ihu tonokku. Harus engkau Tuhan sebagai kekuatanku di dalam kehidupan. Saya ihu tonokku Yesus. Kalau dalam bahasa Indonesia saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Meskipun saya susah ini dok. Bahasa Indonesia menderita dalam dunia, tapi saya mau ikut engkau. Alai unang manguton Yesus molo adong pasu-pasu. Unang manguton Yesus molo saya mulus terus jalata. Anggon ai Kristen Holanda neng mulus-mulus don. Jadi kita enggak. Penderitaan, pengalaman, kepahitan hidup inilah yang ditentang di tengah-tengah halakna porsea. Jadi di son manakingani adong sada statement napi nasihat ni Natanael ala gabe porsea masih Natanael tu Tuhan Yesus jala di hati dakon ibana guru nami ya jelas
Guru nami hodo anak ni debata, hodo raja halak Israel. Inilah orang yang tidak meyakinkan, orang yang penuh pertimbangan. Alai boy di ibana mengelan sada statement di dalam kehidupan. Ujungna boha di suaton Yesus doroha ima sinatanael dipakirimoni. Ketika engkau percaya kepada aku, harapan itu ada di tengah-tengahmu, ya. Taringot tu hapapatan ni kuaso hagogo ni tuani, ya. Mangula do ima turohani jalma alannya ulau ni tondi perbadia. Inilah yang merubah kita, inilah yang menyelamat kehidupan kita. Didok nakingenaha idaomu dope nasumurung siani, penuh pertanyaan. Suku-sukun sinatanael ai didok naking lea rohani sinatael mandinda Yesus ala diboto ibana sian Nasare. Karena apa manginang? Tuhan enggak melihat hanya yang di depan mata. Alai diboto di bakasan roha. Diakui tanya on majol mana Paulus, on majol mana Tikos, ya. Dang adong si hirimon didok nakingan sian Nasaret ya. Mangitun sinanael terus do roa, ya. Yang jelek itu tetap jelek on mah pemikiran Nathanael. Tapi ketika Yesus membawa perubahan, ya, nagali dang boy gabe terus gale. Disinilah kehidupan itu. Jadi gabe lamar gogo ma ibana, mangihuton ibana, berarti masa lalu ido na menonton masa depan. Ino mulu pemikirannya. Kalau sudah nggak bagus masa lalu, pasti masa depan tidak ido pikiran sana. Tapi Tuhan merubah. Dison ma unang gabe mandelita molo tungpe borat na tadopi amang inang di tahun nong salpu. Kita yakin Tuhan bisa merubah kehidupan kita. Asal ma unang gabe madele putus asa gale dak perlu be Yesus sihun otoku, nggak perlu saya mengikut Yesus. Jadi dison ma supaya lebih jelas takas di bagasan haporsiata didok si Filipus Muse molos hoporsea ho nahu pabuon Roma ho marnida. Lihatlah dia supaya kau bisa berbicara langsung. Idaunmu dope na sumurungi molo disukun naking ini amang inang boydo si patah hita songon pemikiran si Nathanael molo mengadopi sude aka hal-hal di bagasan nguluta alani balga niga lubang parngoluon makutur ngoluta bisa menjadi pertanyaan olo si patah di dia doho Tuhan buasa songonon, ya. Jadi di tahun asal pui 2020 tolu gabeta dokma tarbahen maro nadengkan di tahun 2024 on. Itu pengharapan kita, itu pakiriman hatani Tuhani mandok dihita ima dibona tahunon idaun mudope nasumurung tahun 2024 on murado hita mandele ala sai holan boha mamereng na hacit nata alam memereng segala kesakitan yang telah kita alami holan na hacit taingot jadi disungguli jami tahun mahita unang di lalapi na hacit hita gabedang mamereng pandongan de bata. Kalau kita melihat kepada terus yang sakit itu, kita tidak pernah melihat apa yang telah disediakan oleh Allah. Tapi ini Allah mau bekerja di tengah-tengah kehidupan kita. Imam Molota ingat buku deta nomor 610, ya. Mengikut Yesus adalah keputusanku, ya. Hibul rohaku tu Tuhan Yesus. Mengikut Yesus keputusanku. Keputusan siapa? Ketika itu kita rasakan di dalam kehidupan ini, itu akan menjadi pengharapan. Atong saya tatiru ma pikiran ni si Filipus dot sinatanaelon asa gabe boha asa gabe saya toktong do hita setia mangiton Yesus apapun yang kita alami di dalam kehidupan ini. Ibanado anak ni debata, ibanado raja ni saluhut ngoluta. Tuhan memberkati, amin. Martang yang kita pinuji ma guarmu ale Tuhan debata Jehovah
napasupasuhon hatamu nabadia ditikion paingeton hami asa di bagasan hasateyaon maka porsiai jala maka tidakon Tuhan Yesus do hodo anak ni debata jala hodo raja nami Tuhan disude parnguluan nami atong songon siplipus ma nang sinatanael mahami pahot ma haporseon nami mangihutoko alani Tuhan marningon ami do pia kadengga dibasang mace godang do pia ka perdalanan nami tarlu mobi di tahun 2024 on ale moloho do Tuhan dongan nami sude perdalanan ngolui gabe dalan natiur ima di para dehodo dalan di tengah-tengah ngolu aka naposong aka hami songon sisianmu asa boy hami mardalan di bagasan asidot lomoni roham song ini Tuhan di ruas ni huriam amadot inanami dot akayan ako nami na marulang tahun di bagasan mulai mingguon 1 minggu nengro pasu-pasu ma urupi manasida sailehon ma tambah hasong asa boy na sida Tuhan mandok molehate dia kasaluhut dengan dibasam nunga didongatiho na sida Tuhan manda putih ima manjalo gajang ni umoro sehingga ma Tuhan pakai ma kami saluhut na gabe songon sada alat di tengah-tengah ngulu nami siganop ari asa boy pasangap guarmu na badiai song-songon ni Tuhan dia ka ruas ni huriam namar sahid di rumah sakit manang di Jabu Tuhan marhiti angka pengobatan lehon mahipason hagogoon pakai masude aka para medis manang dokter na manangani tarlo mobi di tengah-tengah keluarga song-songon ini dia kain na namin na babalu Tuhan donganion manasida madalaton ngulu di tahun 2024 on asa gabela mergogo nasida Tuhan song-songoni ni negara namion ima di bulan Februari 14 2024 on pesta demokrasi pemilu lehon ma bangso dot negara namion pemikiran nama jutu jolo holan mangasa hokko Tuhan dia kapanggongomen nami lehon ma negara nadame sude aka pangonggom nami pamarita nami homa Tuhan nase toktong patudu dalan asa unang kami mandibil sude mengakui molosoho do Tuhan mandongani ngolu namion marisuang masaluhutna na didaputi nami alani do Tuhan bain mahami gabe si Filipus do sinan nail nase toktong memperjuangkan mengakui di bagasan ngulu nami homa raja anak ni debata homa nase toktong patudu dalan di tengah-tengah ngolungon alani Tuhan jaloma parpunguan nami sude parkerejon nami di sude aka talenta ne jalo nami amadot ina nami manang di dia pe hami Tuhan maringanan manang di dia pe ulau nami Tuhan pasu-pasu saluhutna suang-songoni nabui pinasat kami di tengah-tengah ni huriam di tengah-tengah pagapasion selelengon pasu-pasu ma Tuhan sudah ruas ni huriam holan mangasahon guar anak Yesus Kristus homa sihuton nami tu homa hupasat ngulu nami mau leate madiho amen tapuji matu hata debata mari demahita Marede mahita sia buku Eden nomor 617 mamu kasihan sada
Uhud papungu pelean padua hodok patuluh. Saya
pasahat ma pelian nanta papunghon tu jolo debata martang yang maita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haruruan ni saluhut seleon-leon nadenggan dohot nasau libasa na maliutus. Hupasat hami masian ni leon mitu hami pelian nami tuho. Say jalom may gabi wap na husus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasean nami pelian. Pati bulhon harajan mo di tunga-tunga ni huriam dohot di portibion. Buhay marwan nami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni selon lehon mitu hami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarm. Say Roma harajon mo say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa dariyon hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame. Jalo hamu ma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasar honma damena tu tondim ang. Shalom jala horas madita amanginang selan hari Minggu madita saluhutna.
masuk